Tere! Euroopa jalgpallimeistrite liigas on alles jäänud neli meeskonda ja kaks poolfinaali meid ees ootamas on. Ja põhimõtteliselt me alustame paarist, kus omavahel vastamised Tottenham ja Ajax ja mitte kumbagi meeskonda, ma julgen öelda, keegi väga hooaja eel ei arvanud, et poolfinaali jõuavad ja nende hulgas ei ole ka ei Toomas Vara ja ma arvan, et ka aastaid ja aastaid Hollandis mänginud meie tänane külaline Frank Liivak. Tere! Tervist! Tervist ka minu poolt! Ajaksi jõudmine poolfinaali, see tegelikult ju ei ole nii-öelda, nii, kuidas me ütleme, senaariumisse kirjutatud, see on täiesti senaariumi väline. See on pigem on see suur üllatus, jah, et nii tervele jalgpallifännidele kui ka Hollandi riigile, et muidugi eks see lootus on alati, et nad jõuvad nagu kaugele, aga keegi nagu valjuhäälega sellest väga julgend rääkida. Aga noh, vaadates, kuidas Ajax praegu mängib ja kelle nad juba välja lülitanud on, siis täiesti teenitult on nad seal. Kohe räägime sellest mängust lähemalt. Meenutame korraga Tottenhami teekonda siia poolfinaali, sest Tottenham oli ju tegelikult alagrupis põhimõtteliselt juba välja kukkumas, kui ennast kokku võeti. Algus ei olnud just ilus. No nii on, ma saan aru, et kui peab meenutama vähe varasemaid aegu, siis küsitakse minu käest. Nii oli, kõik mäletavad, et Tottenhamil oli peale esimest kolme vooru ainult üks ainuke punkt ja läbi väiksemat sorti ime sealt välja tuldi see, mis nüüd edasi on juhtunud. Eriti just see viimases ringis veerandfinaalis City ühe suurtest favoriitidest ikkagi välja lülitamine. See on juba olnud selline muinasjutu teine pool, kus ikkagi on näidatud korralikku taset. Noh, me mäletame, Dortmund põhimõtteliselt jäi ikkagi konkreetselt trammi alla juba, noh, võib öelda. Ehk et siia jõudmine tõepoolest Tottenhami jaoks on nüüd, ütleme nii, et kvaliteedi näitamine just nimelt peale seda, kui hooaeg algas meistrite liigas väga õnnetult. Aga kvaliteedi näitamine peaks olema ka nüüd siis täna õhtune mäng poolfinaalist koduväljakul paraku. Nii nagu ütles ka meeskonna peatreener Pochettino, et see kvaliteet hakkab natukene langema. Mänge on väga-väga palju ja lõppkokkuvõttes tal täna enam ei ole väga palju mehi. Just neid, kes suudaksid seda mängu teha, täna õhtul väljakule panna. Harry Kane'is me teame kõik, aga seal on neid puudujaid nüüd veel. No puudujates kindlasti tuntakse puudust just Lõuna-Korea mehes Sonnist, kes on Harry Kane'i asemel ja kõrval vajadusel neid väravaid toonud ja meeskonda tassinud. Son jätab mängu kaartidega vahele. Seal on mõned mehed veel, kelle juures on küsimärk, seal on Sissoko juures on küsimärk, seal on Harry Winksi juures on küsimärk. Me nende täpselt seisu ei tea, Erik Lamela peaks olema ka kindlalt väljas, nii et Pochettinol on probleeme ja me näeme seda ka tulemuste pealt. Peale veerandfinaali siis seda edukat küll kaotud, aga veerandfinaali, mis tõi nad siia poolfinaali City vastu, kaotasid nad 0-1 Cityle, nüüd laupäeval kaotasid 0-1 West Hamile, mis muide on nende esimene kaotus siis uuel koduväljakul. Ja esimene vära, mis üldse seal löödi vastaste poolt. Jah, ehk et siia vahel on nüüd jäänud kolm mängu, kõik on lõppenud skooriga 1-0 ja nendest kolmest mängust siis kaks on Tottenhami kaotused, nii et Tottenham tuleb siia tõepoolest täpselt nii nagu Pochettino ütles, et see emotsionaalne ja see meeskonna selline foon, mis oli väga positiivne peale veerandfinaali, on täna võib-olla natuke teissugune. Ajaks tuleb aga Tottenhami külla kindlasti väga positiivse nii-öelda tundega ja seda positiivset meeleolu loob ka tegelikult tervikuna terve Hollandi jalgpall. Ehk et me rääkisime Madridi Reali mängu eel, kuidas Ajaksile anti vaba nädala vahetus, siis ka nüüd selle Tottenhami mängu eel Ajaksi liiga mäng jälle tühistati ära, ühesõnaga see lükati edasi, seda ei mängita ja Hollandi jalgpalli liit ütleb, et see ei ole ainult Ajaksi teema, see on Hollandi teema. Frank, ma küsin sinu käest lihtsalt niimoodi, kas Ajaks on erilises soosingus Hollandi jalgpallis või tegelikult Hollandis ongi kõik nii-öelda ühe asja eest väljas? Ei, kindlasti mitte. Ma arvan, et see pigem on suur asi tervele Hollandi jalgpallile. Samamoodi kui PSV Eindhoven seal näiteks oleks olnud, siis ma olen suht kindel, et oleks nagu samamoodi tehtud. See on selline Hollandi riigi võlu ka, et mõnes mõttes ikkagi pisike riik, aga palju nagu elanik. Eestist on maalalt nad ju pisemad. Et see jalgpall, see on täiesti püha Hollandis ja seda näitab ka, ma arvan, see käik ja ma kindlasti kiidan seda heaks, et ma arvan, mängijatele tuleb see väga palju kasuks. No isenesest ka nagu Eestile ikkagi selline väikene näide, kuidas ühise asja eest võib olla väljas terve riigiga ja selle nimel tehakse korralikult tööd.
ajaksi tulemustest me kõik teame, sinul on sa tuttavaid mehi ka ju tegelikult, sa oled nende vastu mänginud. Jah, kuna seal on üpriski noor sats või siis sa on no, nagu minu vanusega võrreldat, et sats siis noortes on ikka kõvasti pusitud nende vastu, et eks ongi alati vaatad nagu kahepoolse pilguga neid mänge, et ühtepidi vaatad, et nagu lahe ja tore, et need mängid seal mängivad ja teispidi nagu mõtled, et noh, kus minu teel siis see väratus sisse tuli. Et, kus tuli? No eks kui neid väratusi hakkad nagu otsima või kui sa mõtled, et kahjuks meil nagu ajamasinat ei ole, et ega ma päris täpselt ei tea ka ja ma arvan, et võib-olla iga asja juhtub mingi põhjusega, et eks mina avastan selle põhjusega kunagi. Ennem kui ma lasen Toomasele siin rääkima hakata, ma küsin sult ühe asja veel, et vähemalt mis see silma jääb ajaksi puhul on see ülimalt kõva füüsis, okei, neile antakse puhkust ja nii edasi, sest on natukene kasu ka, aga nad on lihtsalt niivõrd nagu kiired ja füüsiliselt tugevad, et kas see on nagu mingi ajaksi fenomen või on see Hollandi jalgpalli fenomen, sa tegelikult ju võid öelda, et see vist nii tegelikult ju ei ole. Jah, et otseselt noortest nagu seda füüsilist poolt, sellele nagu väga palju rõhku ei panda. Mis tõttu see võib olla mis nagu üllatav, sest ongi Saksa jalgpall ja kõik riigid, mis nagu ümber Hollandi on seda nagu rohkem kasutanud, mis tõttu neil vahepeal oligi suurem edu ja Hollandi jalgpall võib olla nii tugev, kui ta nüüd praegu jälle on. Aga eks muidugi ka hollandased, ma arvan, on sellest õppust võtnud ja no, kui sa paned sellise imelise jalgpalli ja füüsilise jõu kokku, siis ma ei tea, kes neid peatada suudab. Tottenhamil on šansi. Tottenhamil väiksed šansid on, ütleme nii, vaadates küll, et nende hoog ei ole kõige parem meeskond, kes oli siin veel mõned nädalad tagasi kindlalt premieri kolmandal kohal, on ka seal täna, aga mehed tulevad selga, me teame, miks on premieris nelja esimese hulgas olek väga tähtis, see on just nimelt põhjusel, et saaks ka järgmine aasta meistrite liigas mängida. Vaatasime üle, et Tottenham on viimasest 13. mängust võitnud vaid 5 mängu ja tervelt 7 on kaotanud. Ja liigas on viimasest 10 mängust kaotatud tervelt 6 siis premieris. Nii et Tottenhamil õnneks oli see premieri esimene pool nii hea, et seal kahe liidri taustal see kolmas koht oli endale põhimõtteliselt juba kindlustatud. Täna peab küll olema äärmiselt suur ebaõnn, et nad sealt nelja hulgast välja kukuks. Neil on, me teame, premieris on 2 viimast vooru ainult veel jäänud ja neil peaks olema mängud Evertoni ja Bournemouthiga, nii et sealt suuri libastumisi ei tohiks tulla ja isegi kui tuleb, siis sealt tagant tulevad Chelsea, Arsenal, Manchester United, nendel peab olema kellegil väga suur õnnestumine kahel satsil korraga. Nii et ütleme nii, suure tõenäosega me Tottenhami järgmisel aastal meistrite liigas näeme, aga siit on võib-olla hea minnagi minu tänase ennuse peale. Ma arvan, et siit paarist läheb edasi ajaks ja konkreetselt selle mängu ennustus on minul selline. Londonis võidab ajaks ja võidab niimoodi, et Tottenham väravat ei löö. Muidu oleks selle panuse koefitsient 5,5, aga BetSafe teeb sellest teile, kui te julgete kaasa tulla 6,0. Minu panus sellele mängule on, et mõlemad skoorivad, vaatamata sellele, et Tottenhamil on meestega raskusi, siis Tottenham kodus ikkagi ühe lööb ära ja nüüd skoorib siis ka Dušan Tadić. Tadićil on näidatud neid videosid, kuidas ta liiga palju kastis veel söötu lükkab, et parem ikkagi lahenda ise ära ka. Dušan Tadić lööb ka värava. Ja see kombo koefitsient on siis, et mõlemad skoorivad ja skoorijat hulgas on ka Dušan Tadić. On 4,75 ja BetSafe teeb sellest teie jaoks eri panuse jalgpallikurudes 5,0. Tottenhami meeskonnas muidugi on, see näitab jälle seda ajaksi nii-öelda taset ja koolkonda, ajaksi nii-öelda toodab mängijad Euroopale ja ka Tottenham pole puutumata jäänud, seal on nii mõnigi mees, kes on ajaksi mänginud üle 100 mängu. Jah, seal on Tobi Aldevirelt, Jan Vertonghen, siis on David Sanchez, kes kõige iljutisemalt sinna läks. Kristjan Eriksen kindlasti, kes oli väga suur ajaksi tugitala. Ma ei tea, kas keegi ei nimetamata. Ma arvan, et need neli ongi ja huvitav veel see, et nendest neljas kolm ongi läinud otse sinna. Et ei ole kaudu mingid keerulisi radu, nii et tõepoolest ajaks on annud Tottenhamile kõvasti materjali ja ma arvan, et noh, Kristjan Eriksen nende hulgas võib olla kõige säravam üldse, eks? Noh, ütlen mina, kes ma olen iluse jalgpalli poolde, Kalevil on kindlasti
lemmikud hulgas pigem sellised puised kaitsjad. Ajaks ja Tottenham liiga palju kohtunud oma vahel Euroopas ei ole, aga paar korda siiski ja noh, kui me ikkagi tahame mingisuguseid nii-öelda numbrid tuua, siis Tottenham on edus Ajaksi vastu. No nii on, aga see on ikkagi ammusel ajal 81. aastal UEFA karika võitjate karikasarjas. Tottenham tõepoolest mõlemad mängud võitis ja olgas siis ka Londonis. Aga London on Ajaksi sellises kuulsusrikas jalgpalliajaloos ikkagi väga tähtsal kohal. Sellel samal 1981. aastal võitis Ajaks oma kõige esimese Euroopa karika. 2-0 võideti Wembleyl Panathinaikost. Nii et ma arvan, et siia Londonisse tulek, täna küll Tottenhami vastu enam Wembleyl mängida ei saa, aga siia Londonisse tulek nendele noortele Ajaksi meestele, kes kahes viimases ringis 16 paremulgas ja veerandfinaalis mõlema suure vastase vastu võõrsid mängu võitsid. Mäletame kõik Madridi Real 4-1 ja Juventus 2-1. Siin Tottenhamil, noh, nagu sa ütlesid, võib-olla veidi utreerides Tottenhamil siin mingi šanss ei ole. Ajaks, kui mängis Realiga, mängis esimese kodus, mängis Juventusega, mängis esimese kodus korduskohtumise võõrsil. Nüüd on seis vastupidi, kui palju see muudab midagi. See on, ka mulle jäi see kohe silma, et see on muidugi huvitav fakt, aga ma ei usu, et see üleli ja midagi nagu muudaks, et võib-olla annab see just nagu rohkem indu juurde, et nad saavad kodus selle seeri ära lõpetada või et kui nad kodus peaksid finaali veel edasi saama, et see asi, mis siis Hollandis nagu püsti paneks, et ma ei isegi kujuta ette. Nendest kogemustest on väga palju räägitud. Tegelikult ülikogemad meeskonnad on välja lülitanud. Tottenhamil nüüd ka päris kindlasti nii palju kogemuse meistrite liigas ei ole, kui kahel eelmisel Ajaksi vastasel. Milliseks arvate Ten Hag selle esimese mängu teeb, et kuidas ta sinna peale läheb? No ma arvan, et vaadates seda, kuidas nad nagu mänginud on, et nad on seda jalgpalli nii vabalt mänginud. See on nagu, sulle tundub nagu, et neil oleks mingi treeningmäng või et nad ei tunnegi seda pinget, et ma arvan, et ta läheb täpselt samamoodi, nagu ta läks Reali ja Juventuse vastu, et lähevad lihtsalt ilusalt jalgpalli mängima ja sellega kaasneb ka nende edu. On seal mingid spordipsühholoogid mängus, kes panevad need noored poisid nii-öelda peas kõik asjad paika? Eks seal kindlasti on, noh, see staff on seal väga suur ja seal oli juba noorest peal olid need psühholoogid seal olemas, aga see jah, see enesekindlus, kuidas see noorest peale neile sisse süstitakse, et see lõpuks kannab nagu vilja ja seal on ka kogenud mängijad, kes võib-olla siis tasakaalustavad seda noorte hullust ja see on edu võti. Igal juhul raju mäng on meid ootamas, Tottenham on kodus, aga millegi pärast Tottenham ei ole selles mängus väga paljud arvates enam favori. Ajaks on teel finaali ja võiks öelda, et võib-olla isegi väike üllatus oleks, kui Tottenham siit paarist välja tuleks. Aga see on esimene vaatus ja me näeme kindlasti ka korduskohtumist veel Amsterdamis. Jääme täna õhtust mängu vaatama ja kohtume juba homme, kui omavahel vastamisi on ka Barcelona ja Liverpool.